Djentis, muitu bo tardi. N kre fala ku nhos un koiza muitu inpurtanti. Kandidatura di Francisco Carvalho sta en kauza ku fraude na Sekretaria Jeral di PAICV. N sa ta ben fala ku nhos un koiza muitu inpurtanti. Nunka nu odja ninhun partidu na Kabu Verdi pasa pa kel ki PAICV di sa ta pasa atualmenti. Es situason é ton priokupanti ki nu ta persebe gosi li ki korupson di Kabu Verdi sta na partidu. É na partidu pulítiku ki sta tudu es prubléma li. É na partidu pulítiku ki sta koruptus ta kóre tras di puder. Es situason li é dramátiku. Purkê? Purki N ten dadus, informason ki. I novus aseitason di militantis di PAICV, tudu ka foi aseitu, prinsipalmenti kel ki e di Santiagu Sul, Ilha di Santiagu Sul, ki e Son Dumingus, Praia, Sidadi Velha, kes konselhus ki é más pa sul di ilha di Santiagu. Enton, tudu mi i novus militantis di PAICV di Fogu, di Son Filipi, di Brockton, konkretamenti Amérika, foi aseitu. I u ki nha priokupason é ki militantis di PAICV sa ta kridita ki Francisco sa ta ganha. Muitu bon. Ami tanbe N sa kridita ki Francisco sa ta ganha. Muitu bon. Nos tudu tene mural. Muitu bon. Francisco tene txeu algen. Muito bom. Agora, modi ki na un ileison ta ten tanta problema más di ki legislativa, más di ki presidensial, dentru di un porkaria di partidu? Purki partidu é pikinoti. Porkaria nun sistema ki sa ta fla nhos di pikinoti. É ka kson pamodi partidu é porkaria. N sa faze nhos un ampliason. Un partidu ki ten menus di 33, aproximadamenti 33 mil militanti. Pa dja bira ma pior di ki tudu ileison ki ten na Kabu Verdi. Kel-li komu é dimisível? Nhos responde li, gentis. Gentis, N kre pa nhos responde-m komu ki isu é admisível. Purkê? Purki PAICV ka tene responsabilidadi di kúpula. Purki kúpula di PAICV ke faze PAICV di ses. Edson da Mora Gonçalves, Ami N ka sa ta fla Francisco ta ganha ou ka ta ganha, mas ku fraude é possível de perde. Agora, ami N ka sa ta, e nhos ta preokupa? Ami N sa ta preokupa ku keli porque ninhun ileison ku fraude é bom pa dimokrasia num kalker país do mundo. Se era na América ki Julião Rui Semedo Nuias, kel kupla di PAICV, sa fazeba tudu kel kabesa baxu li, rapaz e xintaba na tribunal pamodi ten lei. É ka pamodi bo é prizidenti di PAICV ki bo ki ta disidi kenha ki ta ser militanti di PAICV. Agora, PAICV so ku un prublema, nhos obi li, PAICV so ku un prublema ki é un prublema na sekretaria, sekretaria di PAICV. Sekretaria di PAICV es ta ser governadu ou es ta ser diresionadu pa pesoas ki ka kre Francisco Carvalho pa ganha presidência di PAICV. Agora nu analiza uns kiston li, gentis, kel-li é gravisíssimu. Un sekretaria é di PAICV, é ka di kanpanha di ninhun partidu. é ka apoianti di ninhun partidu. Un un sekretaria di un partidu, ael é di tudu militanti, é di tudu i i adiministrason di di partidu, é di tudu asuntus internu di partidu ta pasa pa sekretáriu jeral di partidu. Agora, u ki N ka sa ta persebe é ki na PAICV, PAICV dja poi un kiston li di fragilidadi di PAICV. Purke algen di PAICV inda ka sa ta papia nes asuntu, sima kantu Nuias Sueco Fábio Elisa e também presidente de Câmara de Santa Catarina de São Filipe, ba vota contra PICV na Associação de Municípios de Cabo Verde Nacional. Eles vota contra PICV com seus candidatos fora de PICV, sabendo que eles perdem, que Fábio perde dentro de Kongrésu di PAICV ô na asenbleia di PAICV di ileison di kada militanti. Es disrispeta votason dentu di PAICV, ki é un koiza krítiku. Ningen di PAICV ka ta papia. Agora, komu nhos obi di komu ningen ka sa ta papia, nton es ta bai más lonji. Qual é mais longe? Mais longe é. Mais longe é. É, é, é panha. Nhos obi Mais longe, es panha go, es ki sa ta disidi kenha ki ta ser militanti di PAICV. Gentis, kel-li, ki, di kel-li nunka nu odja na nos vida na Kabu Verdi, ki un partidu pulítiku ki mpd sta dentu di ileison di PAICV. Nha genti, kel-li, kel-li é un koiza absurdu, kel-li é un krimi. Ki dia ki republikanu ta ba entra dentu di asuntu di ileison interna di dimokrata? I sikretaria di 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 dimokrata ta dexa pa kon ki ai i i i sikretariu jeral disidi faze kel ki e kre. Gentis, é absurdu u ki N sa fala ku nhos, pamodi é so na un país ki ka ten lei ki ta kontise kela. Agora, kuzê ki ta kontise? Kantu Rui Semedo fazedu kel kel prublema la, kel prublema la, kuzê ki ta kontise? Xa-m fala ku nhos li, i ningen di PAICV ka ben splika pamodi ki fazedu kela. Pamodi Nuias divia binha splikaba. Fábio divinha bia splikaba tudu kel ekipa ki vota kontra ki es ba faze aliansa ku ses adiversáriu, sekretáriu jeral tinha ki tinha un informason. Nton ningen ka ten un informason. Mo ku ta fla-m PAICV é un partidu ki sta ku kondisons di goberna Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m, modi ki bu ta fla-m ki PAICV tene kondisons di goberna Kabu Verdi? PAICV ka tene kondisons di goberna Kabu Verdi. Francisco Carvalho tene kondisons di goberna Kabu Verdi. Agora, kel PAICV ki sta la, kel é disgrasia, kel é ka PAICV. N ta dexa li ben klaru pa tudu militantis i pa tudu kabuverdianu, nu ka kre kel PAICV la. Nu ka kre kel PAICV la, pamo kel PAICV la ten fraudi te na ileison interna dentu di PAICV. Imajina kel partidu la go sima sta pa ba goberna Kabu Verdi ku kes sekretáriu ku Rui Semedo ku Nuias. Na undi ki kel partidu la ta lebanu? Nhos responde-m. Agora, algen di Fogu tudu ta ser asetu na PAICV. Pamodi PAICV é di Fogu. Mentalidadi di algen. Ki un kanbra di 10 mil algen, di, di, di aproximadamenti menus di 14 mil algen, tene ma puder ki kanbra kapital di Kabu Verdi i ku tudu otu kanbra. PAICV ganha 15 kanbra na undi kes otu kanbra pa faze rabulisu pa PAICV xinta na meza pa sklarese tudu kuza. Na undi ki sta kes prizidenti di kanbra? Na undi ki sta kes tudus i i diligadus di PAICV? Na undi sta prizidenti kumitiva di PAICV Sul, PAICV Norti i interna i i di diaspra? Na undi ki sta PAICV? PAICV é un partidu ki sta na un krizi interna gravi ki propriamenti militantis di PAICV ta mata konpanheru, ta koba, ta insulta ti mi ki é ka PAICV, bu ta oia militanti ta fazi live ta fla, ta koba-m, ta insulta-m, ta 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 manospreza-m, ta i es es ta fazi di vítima pamodi é Alex ki é prublema di PAICV. Prublema di PAICV é gosi li ki sta prublema. Si ka rizolvedu prublema gosi li, nhos podi, N ta N ta garanti nhos, si ka rizolvedu prublema di PAICV gosi li, ku kel asuntu di di militantis, novu militantis, kel di asosiason nasionais di munisípiu, kel-la dja pasa. Nu ka ten nada faze. Es ka ben da, es ka ben da splikason, es ka faze nada, pamodi é es ki ta manda. Ok? Muitu bon. Agora, kel di militantis, novu militantis di PAICV, kual era nisisidadi di ten? Ago, xa-m poi nhos lanpida na kabesa. Kual é nisisidadi ki tinha di fazeba novu militânsia di paicv, sabendu ki paicv tinha más di 30 mil militanti pa vota? Kual era presa? Kual é kurida? Nhos kai na real! Ouvi un studu na paicv ki feitu ki ka txiga na mon di ladu di Francisco, di ladu di mesmu di algen di PAICV grandi ka ten kel studu na mon. Studu ta rivela ki Francisco Carvalho ta ganha es prizidensia di PAICV, ma studu tanben es ta fazi kontra studu ki é rizultadu dadus modi ki es ta konsigi ilimina Francisco. Abo tudu é estudu, tudu é matimátika. Pur isu ki es ka seta sondajen, es ka seta sondajen, es ka seta nada sientífiku. Ma kuzê ki es aseta? Es aseta novu militantis. Novu militantis na kurida, ki algen di mpd dja bira militanti di PAICV. I prizidenti di asenbleia di PAICV na na Son Visenti, djuntu ku Nuias, algen ta fla é normal. En plenu kanpanha. Mo Eli, si N fla nhos ki kabuverdianu prisiza di fazedu un lavajen serebral, purki kel-li abo ki dia ki bu adiversariu ta ba faze fotu djuntu ku visi-prizidenti i kandidatu a prizidensia en plenu ileison interna, sabendu ki é maior inimigu? Nton, so un kiston li si ni. Só un kiston li si mi. Kel-li ta da prova di aliansa na Asosiason Munisipal Nasional di ki Nuias faze ku mpd. I Ulisses Correia Silva sabe ki se interfiri na ileison di PAICV ta benefisia-l. Agora, minha preokupason é ka Ulisses. A minha preocupação é ka Nuias, é ka sekretário geral ou Rui Semedo ki nunka ben papia sobre kel fraude, kel kel traison ki es faze PAICV na Associação Nacional de Municípios. Kuzê ki ta kontise? Nhos repara, nha preocupação é ekipa di Francisco. A minha preocupação é ekipa di Francisco. Francisco ben Merka, ou ba Europa, ou ba Cabo, anda tudu ilha, cheio di algen. Kela tudu algen sabe. Agora na urna. Ago algen na PAICV, nhos oia mo ki menti di kabuverdianu ta pensa. Algen na PAICV sa ta pensa si, si kre ku makakisa es ta ganha. Nhos toma kuidadu. Makakisa é un instrumentu ki ta uzadu pa ganha. Makakisa ka ta fazedu pa perde. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Makakisi é un é un alternativa ki ke ka legal pa konsigi vense u legal. Makakisa é un krimi. Makakisa é ka lijitimu, é ka ten lijitimidadi. Agora, nha priokupason é ki PAICV di ladu di Francisco, kuzê ki sa ta faze? PAICV di ladu di Francisco sa ta faze un kuza inkrivel. Não, pode passa, pode bai. Sa ta faze un koza inkrivel. PAICV di ladu di Francisco sa ta seta ke sa ta ganha nuias si kre ku makakisa, si kre ku fraude. Gentis, nhos kai na rial. Nhos kai na rial di zimola. Abo fraude é un método. Nhos obi li. Fraude é un método kriadu pa ka perde. Ka sin? Nhos para li N djobe un kuza li. Sô pa N djobe un kuza li gentis. Fraude é un método kriadu pa el ter rezultadu legal. Fraude é ka ten legitimidadi legal. Kuzê ki é fraude? Nhos responde-m. Fraude é krimi. Nton, militantis di PAICV ki sa ta apoia Francisco, es es ka sa nporta ku fraude. Purki ken kolabora ku fraude é koruptu. Si militantis, apoiantis di Francisco ka toma midida, nhos ta kontribui pa fraude dentu di PAICB. Kel partidu la ka ta ten soluson. Nhos obi, muitu inpurtanti li. Muitu inpurtanti. Partidu di PAICV, gentis, nhos obi li. Partidu di PAICV, Nhos para li. Partidu di PAICV sta nun situason kritiku. Partidu di PAICV sta fragilizadu. Pa kenha go? Nhos odja li. Pa kupla di PAICV. Pa kenha ki é di direitu ki é pa inplimenta lei statutu. Kenha ki responsável di PAICV? Já é ka ladron, já é polícia ki sa ta faze korupson, já é juiz ki sa ta faze korupson, já é tribunal ki sa faze korupson, já é polícias di investigason ki sa ta faze tráfiku. Pamodi Konselhu Diretivu di PAICV é es ki é responsável pa administrason i exekuson di leis i di regras i di orgonograma di PAICV. Nha jenti, un povu dodu. Ami N ta konsidera si PAICB, si militantis apoiantis di Francisco ka faze nada pa altera pa kon ki faktus ser real, investigadu, studadu na undi ki ta trazedu pa riba di meza pa fiksa prublema. Abo si bu tene un kaza, kaza ta txobe, kaza paredi sa ta kai poku poku, kuzê ku ta faze? Abo ta spera ora ki kaza ronba pa bu ben kuida di kaza? No! Si bu dexa kaza pa ronba e pode mata algen la di dentu. É kela, si nhos dexa fraudulason, korupson, mantém na es ileison, PAICV ka ten kondisons di goberna Kabu Verdi, purki nenhun prublema di dentu di partidu, ki é un partidu di 33 mil militanti, é ka podi rizolvi, agora el ta rizolvi prublema di Kabu Verdi? Kel é un kiston. Abo, ora ku tene insetu ô ô praga, bu ten ki ilimina praga. Ora ki bu kaza tene, pur izenplu, muskitu, bu ten ki ilimina muskitu. Pamodi e pode traze-u paludismu, e pode traze-u várias duensas. PAICV sta duenti. Algen di PAICV sta duenti. Pamodi PAICV é un partidu ki sa ta pasa un situason ki nunka nen MPD pasa-l. Ami N ta papia verdadi. Ami N ta apoia Francisco. Ami N ka ta apoia PAICV. Purki un partidu des situason la era pa tudu kel kumitiva di PAICV ki ta apoia Francisco i kes prizidentis di kanbra ki ta ku Francisco i kes tudu konselhus, kes tudu i sekretariu o kes tudu delegadus di PAICV. Gosi li era ora di bazi di PAICV labantaba kontra. Kontra koruptus i bandidus di paicv. Agora, kuzê ki es ta fla-m? Alex ta dividi paicv, Alex ka kre union na paicv. Bo ki dia ki bu ta panha pexi podri bu ta mistura djuntu ku pexi prontu? Risponde-m. Ki dia ku ta panha agua suju bu ta mistura ku agua linpu pa bu bebe? Sta prubléma. Gentis, nhos ten ki kai na real. Nhos ka pode ba pa ileison interna di PAICV dia 30 ku es prublema. Agora, tanbe nu tene soluson. Primeiro, soluson simples di resolve, nenhun novu militantes ka pode vota. É un situason klaru. Si Julion, ki é sekretáriu jeral, el é, el disidi poi ken ki el é kre. Nha genti, kel-li se na Merka rapaz ta para kadia. Agora kuzê ki ta fladu go? Tudu algen ta fika ta bazofia, mi é Francisco, Francisco ta ganha, Francisco é omi ta lidera povu. Ami, gentis, kel-li nos tudu sabe, ma na sekretaria sta prubléma ki é gravizísimu. Sekretaria é kurason. Di PAICB, é la ki ten tudu dosiê, é la ki ten tudu, tudu prusésus di ileison, é la ki ten, la ki é fonti di militantis di PAICB pa bibi, é la ki ta diresiona partidu, é la ki ta disidi futuru di partidu, purki a partir di ki fazedu un ileison legal, un ileison transparenti, Un ileison ku verasidadi, paicv ta da pasu pa frenti. Paicv ta ben ku kel prublema li desdi 2011. Paicv ka konsigi rizolve es prublema li. Es prublema di paicv li é ao longos ku Janira na 2 ileison di paicv pirdi 2 konsekutivu. Paicv ka konsigi rizolve es prublema li. Agora go. N kre papia go pa pa kes kalikas bai pa Santiago Magazine e dimostra m kontenti. Gentis, a minha priokupason e ka ba Santiago Magazine papia. Nha priokupason e kual e kual e kual e kual e métudu ki nhos tene pa rizolve es prublema. Kual e situason, kual e stratéjia ki nhos tene pa nhos rizolve es prublema. Kual é pro... Abo ki bu sta duenti, bu ta faze un diagnóstiku. Bu ta ba médiku, médiku ta faze un diagnóstiku, el ta manda-u pa spesialista, ta djobedu ki prubléma bu ten pa bu pode fazedu tratamentu. Pamodi médiku ka pode txiga lonba-u i riseita sen bu pasa pa diagnóstiku i pesoas formadu i spesifikamenti na se ária, pa spesialista. Agora nhos odja li. Faktu sta klaru, dja kontiseba un bes ku Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi ka tomadu ninhun midida. É pamodi nhos ka toma ninhun midida ku Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, es torna ripiti-l. I sa ta ben ten mas otus kuza. Na kel 2 simana li ki sa ta falta, é un simana di prubléma dentu di PAICB. Si nhos ka finka pé, korupson ta ganha Francisco. I si es ganha ku korupson, nhos pode ba bua di rotxa. Nhos ka ten txansi mas. Ka, nen si bu riklama, bu ka ta ganha. Nhos obi kuzê ki N sa ta papia. Es tene primeru-ministru di ses ladu, es tene prizidenti di repúblika di ses ladu, es tene tribunal di ses ladu, es tene tudu di ses ladu. Si nhos dexa algen bai pa ileison, ba vota, es ganha ku fraudi, djentis, N ta garanti nhos, PAICV já era. I kandidatura di Francisco nen na otu anu, nen na otu ileison ka ta funsiona. Pamodi es ta ben rabenta ku Francisco, ki Francisco stanka se mo ki ta ben pasa. Purki dja go é Nuias, é Rui Semedo, é Sikritáriu Jeral, é Prizidenti di Repúblika, é Ulisses ki ta mata Francisco. Mata ker dizer kanbra di praia. Nhos akredita kuzê ki N sa ta fla? Nha oia futuru. I nhos ki sa ta apoia Francisco, Kalikas, Janira, nhos tudu, nhos akredita pamodi sta nhos ta rinkadu di di asenbleia komu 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 diputadu. Pamodi Nuia ta rinka nhos moku. Ta ben entra Filu, nhos obi, ta ben entra Filu. Ta ben entra Cristina Fontes, ta ben entra Júlio Correia, ta ben entra tudu kes algen ki sta ku nuia ta faze kurupson i Presidenti da Repúblika José Maria Neves ta toma PAICV porque José Maria Neves ten dumíniu sobri nuias. I Ulisses Correia Silva ku José Maria Neves dja faze paktu. Djentis, kel-li sta klaru, sta un paktu. Kontra Francisco e a nhos Calicas, Carla Lima, Jainira, tudo nhos ki sta na parlamento nta garanti nhos, nhos tene corda na pescoço. Nhos sabe ma nhos tene corda na pescoço? Sta n carreira política nhos ka ta entra na el nunca mais pamodi só si nhos ba cria nhos partido. I pa ba kria otu partidu é kansera pamodi é PAICV ki sta en jogu. Nhos atxa ki Nuia sa ta da Kalikas lugar? Nhos atxa ki Nuia sa ta da Kristi i Carla Lima lugar na parlamentu? Nhos atxa ki ki Nuia sa ta ba da Janira kargu? E ta da kargu ken ki luta di se ladu. Nton nhos pripara. Purki si nhos ka obi ku mi, Francisco sta trankuilu, Francisco ta fika na kanbra, ma el ta ten un, el ta ten 4 anu di dizusperu na kanbra. Francisco é kapas ti di apara kadia, pamodi kel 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 sistema muntadu é un sistema ma prigozu ki kel ki es poi Amadeu na el. Purki el é fraude ki ta kriadu dentu di kanbra ki Francisco ta dizuspera ki nunka mas Kabu Verdi ka ta brinkadu ku sistema. Nton es luta li di sekretáriu jeral, kel li sa bai pa nhos, sekretáriu jeral di PAICV, di Julião, di Nuias, di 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 Rui Semedo, é ka PAICV. É kóre ku nhos moku di pulítika. Ó, Clari, ó, Clarice Varela, Deus, Deus ka sta la sina, la ka ten Deus. La ten pa toma puzison. La ten pa Francisco i se ekipa toma puzison. Purki ami N sta fla nhos, si Francisco bai ti pirdi, mo N ta ben koba nhos moku. Ma N ta, ma nhos obi, nhos sabe pamodi N ta koba nhos? Pamodi nhos ka kre obi avizu. Koba é manera di papia, pamodi N tene raiva gosi li. É ka koba nau, pamodi é un profesia ki N sta na el. Nhos obi un koza li, ami, Deus da-m kualidadi ki é ka da-u, E da-u kualidadi ki é ka da-m. Kel kualidadi li ki N sta ta faze live ki N ta papia ku nhos, Nhos, nhos ka ten el, nhos ka ta kunpra-l, nhos ka ta prende-l na skóla, nen na igreja, nen na ninhun lugar. Nen Francisco, nen ningen di Kabu Verdi ka ten el. Purki é un koiza singular. Pur isu ki N sa ta traze es mensajen li. Prufétas ta ben antis. Di Misias ben. Antis di kontise, prufeta ta traze mensajen ki e ta odja di futuru, ki e ta pasadu diretamenti pa Spiritu Santu, pa Deus, pa traze povu, pa, pa traze kel algen, pa, pa Abraon, pa Elias, pa tudu kes prufeta ben anunsia. Prufeta ta anunsia prufesia. PAICV. Nhos ka pode bai pa ileison sen rezolvedu es prublema di Julion i Varela pa ben xinta pa ben splika pamodi ki é so militantis di Fogo, di Son Filipi, di Merka, di Brockton ki asetadu na PAICV. Nhos sa ta obi? Dja nhos fla-m si nhos sa ta obi. Nton, es kiston li é la ki sta vitória di Francisco. Ah, nau, oh, oh, Clarice, gentis, ka nhos obi ku Clarice, ka nhos obi ku ningen. Ka nhos obi ku ningen ki sta li. Es ka ten vizon spiritual. Ka nhos obi ku ningen. Ku ningen! Purki si Francisco ta ganha, ma e ten ki poi barku na mar suguru. Ten ki ten lei pa determina ileison. Ten ki ten kódigu ileitural, kaderneta ileitural ku sen fraudulason. Ami N ka sta li ta pensa moda kabuverdianu ta pensa, Francisco ta ganha, Francisco ta ganha. Mi N sta fala di Francisco ta ganha, mi N sta ta fala di krimi ki sta na PAICD. Gentis, ami N ka sta fala nhos di ken ki ta ganha, mi N sta ta fala nhos di krimi. Nhos ka ta seta, nhos ka ta seta ki, nhos ka sta seta ki PAICV sta, sta krimi dentu di PAICV? Nhos ka sta seta? Nhos odja kel ANMCV, Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, é ka krimi? Kuzê ki kontise? Nton, pur isu ki N krê fla tudu nhos li, gentis, gentis, N krê fla nhos tudu li simé, ku muita sinseridadi, óra ki fidju é ka di bo, bu ka pode toma fidju ki é ka di bo. Imajina, bu ten bu mudjer, abo bu ka ta ten fidju, médiku dja fla-u ki abo ka pode ten fidju. Abo bu ta ba un féria, óra ku ben bu ta atxa mudjer grávida, bu ta ten, pur izénplu, bu ta viaja, bu ta ten 3 mês fóra, ô 2 mês fóra, mudjer ta fla, N sta ku 2 mês, N sta ku 2 mês di gravidez. Abo gó, médiku fla ki abo bu ka pode ten fidju. Kuzê ku bu ta faze kel mudjer? Bu ta kontinua ku kel mudjer? N sta faze nhos pergunta di si mi. Nhos responde-m. No, no, dja nhos responde-m. Pamodi é un krimi. Bu kebra kel, kel, kel konfiansa. Bu kebra kel, kel verasidadi. Bu kebra lei. Bu kebra kel kontratu, kel statutu. Bu kebra normas, bu kebra étika, bu kebra mural. Konfiansa. Bu distrui kel ki é más inpurtanti entri relason ki é konfiansa. PAICV, Ninhun militanti di PAICV ka tene konfiansa na ka tene konfiansa na adiministrason di PAICV. Nhos obi li, nunhun, nhos obi mas un bes, nunhun militanti di PAICV ka sa kridita na adiministrason di sekretaria di PAICV. Purki ten índisi, dadus y até prizidenti di Konselhu Nasional, Konselhu di PAICV, Kumison di PAICV, Kalikas, Carlos Calicas Tavares, ba jornal ba fla ki di fraudi ki sta dentru di PAICV. Nha genti, é Calex ki papia. É Calex ki papia. Agora, nhos ta kruza mon? Nhos ta kruza mon? Ken fika kaladu ora ki odja un krimi, a el e partisipa nes krimi. Abo e kriminozu. Ken skondi verdadi, abo e mintirozu. Abo e kriminozu di verdadi. Modi ki un partidu ku faktus real e modi algen ba bu kaza robau, bu oia pa e bai robau bu tilivizon, Ô akazu bu ka atxa tilivizon? Bu el entra bu kaza ô el ki ten txabi di bu kaza? Porta ka rabentadu ka nada, nhos é nhos dos ki ten txabi. Bu bai bu ka atxa tilivizon, abo bu ta obi ma tilivizon ka sta. Ago bu ka ta fla-l pa fla-u na undi sta tilivizon. Pa el ben splika-u pamodi ki tilivizon ka sta la. Kuzê ki kontise ku tilivizon? Si é nhos é nhos dos, tilivizon é di bo. É sin tanbê na PAICV. Sekretáriu-Jeral di PAICV dja ben a muitu tenpu ta manipula PAICV y PAICV ka sta da algen konfiansa di kel PAICV ki sta la. Só se ku Francisco. Kel PAICV la ki sta, kel é ka PAICV. Militantis di PAICV nhos ka sta na PAICV. Kel é ka PAICV. Di kel-la nunka nu odja. Kel-li é pior di ki legislativu. Kel-li é pior di ki sen djobe pa ladu. E fatus é real. Nu ka sta na filmi, nu ka sta na nuvela nau. E ten un konsekuensia gravizísimu di dékadas i dékadas i dékadas. É un konsekuensia ki N ka sabe modi ki Kabu Verdi ta ben fika. Pamodi kel fraudi li, kel é pa ka ripiti más. Purki si pasa na PAICV, a si pasa na PAICV kili, pamodi kau sta podri. Agora, ten manera di toma es disizon. Sekretáriu Jeral. Ten ki ben xinta pa splika algen. Kumitiva di PAICV di kupla Rui Semedo ka ta papia nada. Kel é ki raiu. Abo na bu kaza bu ta bai bu ta atxa bus fidju tudu dja podu na kadia, kel otu é dadu pankada, kel otu sa ta bebe, sa ta droga, sa kontese so kuza stranhu na kaza, abo é pai di mininus. Abo bu ka ta xinta ku família pa bu papia ku família, pa bu faze un análisi di kuzê ki, un inventáriu di kuzê ki sta kontise déntu di kaza? Abo ka ta faze nada. Bu i si medu ta fika kaladu, kaladu, ken kala konsenti. Situason di PAICV dja bira un katxupada. Ti militantis di PAICV ki ta apoia Nuia dja bira koruptu. Es sa ta difende korupson. Nhos sa ta odja un partidu modi ki dja txiga. Bu ta odja algen koruptu, sen puder, militanti, koitadu. Sen konhisimentu, koruptu. Ta difende koruptu, ta difende korupson, ta difende fraudi. Modi ki un prizidenti en plenu kanpanha ta ba faze fotu ku bandera di paicv na mon, nbrasadu ku prizidenti di Asenbleia Nasional, Asenbleia Munisipal di São Visinti ki é mpd? Ki dia ki algen di mpd ta faze fotu? Di algen di puder di mpd ta fai fotu ku un di paicv ku bandera di paicv na mon. Algen ta fla-m é amizadi. Dja N fla nhos ki militantis di paicv dja sta tudu danifikadu mental. Prublema gravizisimu. Purki militantis di paicv ka sta kridita nen na verasidadi di kel partidu la. Militantis di paicv dje dje ka sa kridita na paicv. Militantis di paicv dje pirdi konfiansa na statutu di paicv. Statutu di paicv sta botadu moda la na lixu. Es kria un lei, nhos risponden keli é kuze? Nhos risponden keli é kuze, djents? Es kria un lei ki na artigu 31 tudu algen ki ta vota, tudu algen ki ta vota ten ki ten 30 dia na statutu, nu minimu 30 dia. Agora na es ileison li es pol pa 30 dia. Djenti nhos risponden li, djenti nhos risponden li kual é razon des prublema? Kuzê ki sta pasa ku PAICB? Kenz, Nhos responde-m, kuzê ki sa ta pasa ku PAICV? Amigo, é ka PAICV? N sa ta faze es pergunta di kuzê ki sa pasa ku es partidu. U ki é más inkrível, nhos obi, u ki é más inkrível, u ki é más inkrível, algen di PAICV, nhos obi, algen di PAICV, ta fla-m si, Abo i di PAICV ku ta difende? Abo i ki? Ki satisfason ki nu ten da-u? Abo nton, bu pode pega bu fidju bu mata nton, pamodi bu fidju bu ta mata-l ami, ami si N odja N ka ta faze ninhun ason. Ah, abo PAICV i di bo? Agora, si bu ten bu kaza, ki bu bende bu kaza pa ken ki bu kre, kel é otu kiston. N ka sa ta ba proibiu di bu bende bu karu, bu kaza, ô bu faze kuzê ki bu kre ku bu vida. Mas, si o pega bu fidju pa o da ku maxin, ami N tene pistola, N ta sota-u tiru si N ka txeu mata bu fidju. Bu ka pode dadji na bu mudjer frenti di mi. Ma na Kabu Verdi, menti di kabuverdianu é un, é un, é, é, kabuverdianu ten menti disformatadu. Menti di kabuverdianu é si, nau, asuntu di mudjer ku maridu ka ten entradu nel. É kel-li ki sa, ki sa ta traze pa partidu. Ora ku a tribunal, abo juiz é di PAICV? Abo statutu di PAICV é un statutu baziadu na lei. Lei ten donu. Dja N fla nhos ki militantis di paicv, monti é militanti, ma maioria é analfabetu na statutu. Pa mi N ka militanti, N ka ten ki ba studa statutu mo dodu. N ka ten ki apega statutu pa N ba studa statutu. Ma mi si N ser militanti di paicv, nes mumentu li, uniku koiza ki ta faze-m salva paicv é statutu. N ta marka un konferensia, un konferensia di inprensa, N ta pega statutu, N ta studa, si ten advogadu ô koiza, N ta faze un konsultadoria, e ta splika-m di melhor manera di lei, si kre mi é ka prizidenti di PAICV, si kre mi é Ka Sekretáriu Jeral di PAICV ô Prizidenti di di kumiti di kumison di PAICV di Sul ô Norti ô di Nor ever where is it ma sin kuzê ki N ta fazeba N ta markaba un live N ta ben ku statutu N ta ben papia. Agora nhos é mo ki militanti ta pensa es ta fika es ki es ta troka di boka oh nu es e kili kila oh kili kila kili sa ta fazi kili kili sa na kuza kili sa na zona kili sa fazi kel otu kili kili kila dja nhos nhos dexa di loukura nhos ser mas rasional nhos ser mas metado i metodójiku nhos ser nhos uza nhos uza métodu sientífiku rasional. Standard da siênsia, observason, hipótese, análise, spriênsia i konkluzon. Abo bu ka pode fika, nhos obi, abo ka pode fika ta ben faze live manda boka o sta na grupu ta skrebe nhos ku nhos. Kela ka ten ninhun vantajen, kela é un lukura. Lei. Kuzê ki siginifika lei? Lei é pa proteje u ki sta mal pa fika dretu, u ki sta mariadu pa konpodu, u ki é krimi pa responsabilizadu. Lei ki ta faze un país dizenvolve. Bu ten lei, bu ka kunpri lei, é moda bu ka ten lei. Nton, kuzê ki sta ta kontise na PAICV? N sta priokupadu ku kes algens ki konxe statutu, kes algen ki sta djuntu ku Francisco, ki el ten konhisimentu, sa ta konporta moda moda kes ka ten konhisimentu. Na Merka, bu sabe kuzê ki ta kontise? Na Merka é lei, lei. Nu ka ten ki ser amigu. N ka ten ki ben poi-m pidi-m diskulpa. Mi N ka meste bu diskulpa. Mi N ka meste pa bu fika ta sukundi di mi. Lei, lei ta rezolve prubléma. Si bu ka kunpri lei, bu sta fóra lei. Si bu sta fóra lei, bu sta na krimi. Si abo bu tene lei na mon, bu ka iziji lei, Abo bu sa faze parti di krimi. Si ekipa di Francisco ka exige pa ten transparência nes militanti di paicb, nton ninguém ka ta vota, ta suspendedu. Ten 2 meiu, ou bu ta suspendi ileison dia 30, ka pode ten, pamodi ka sta kondisons, partidu sta na krizi i na un prublema internu di fraudi, kel otu e tudu kes algen ki entra militansia na 30 dia, kes novus militanti ninhun ka ta vota. Agora, kel-li ten ki ser diresionadu pa kupulas di. Kanpanha di Francisco Carvalho. Ekipa di Francisco Carvalho, si nhos ka aji oji, nhos dexa kel-li ba ta bai, na fin el ta kaba na nada, pode ben da un prubléma más gravi. Gentis, mal ta kortadu di raís. N sa ta ben tirmina live, si live korta li ka ten redi. Na undi N sa ta bai li, live ta tirmina. Nhos obi se ki N sa fla nhos li. Mal ta kortadu di rais. Si bu fidju roba un dia pikinoti, bu ka fla-l nada. Bu e torna roba mas un bes, bu ka fla-l nada. E torna roba terseru bes, bu ka fla-l nada. Na kuartu, kintu bes, nen si bu fla-l, e ka ta ntende. Pamodi dja roba, nunka bu flaba el. Nton, nos ki sa ta kria prubléma. Prubléma dentu di PAICV gósi é ka Nuias, é ka Nuias, é ka sekretáriu jeral, é ka, é ka, é ka ómi la, Rui Semedo. É ekipa di Francisco ki ka sa ta toma puzison kóntra fraudi dentu di PAICV. Pamodi lei é klaru. Gentis, ami N ka sa kria lei nau. Ami N papia kel ki sta, ki tudu mundu sa ta odja. Ki Kalikas, Carlos Kalikas Tavares ba jornal. Kuzê ki nhos ta spera? Julion, se na Merka, e sa na, e ta baba kadia o e ta ba tribunal, e ta pará kadia. Pamodi u ke sa fazi ka sa transparenti, sa fora di lei, sa fora di statutu. Nhos imajina si el e sekretáriu jeral di Dimokrata na undi e staba. Gentis, e sta na tilivizon, na rádiu, na jornal, na tudu kantu di mundu. Na Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva ta kubri tudu es asuntu li pa ka strilha, purki si era Francisco, e sta na tudu tilivizon. Si era, si Francisco faze un krimi di kes tipu la, nhos obi kuze, si Francisco faze un krimi di kes tipu la, Nhos obi muitu ben, si Francisco faze un krimi di kes tipu la, tilivizon, jornal, rádiu, forsi vi tudu kes meiu di kumunikason di PA i di mpd dja matá Francisco. I kes algen di Nuias, Rui Rui Semedo i Nuias i sekretáriu jeral dja matá Francisco. Pamodi éra notísia ki ta koreba na tilivizon, na jornal, na rádiu, ti Ulisses ta ba papiaba tudu, ma éra un lokura. I axu ki ti tribunal es ta lebaba Francisco, pamodi kumete fraude na sekretaria di PAICV. Nhos lenbra ki el fla, E ka paga, e ka paga kota, ki es labanta kel tudu leviandadi la, tudu kel é filme. Nhos imajina si éra Francisco sa fazeba, sa meteba algen na PAICV ku kurupson. Stan Francisco ka ta konkoreba mas, es ta koreba ku el, pamodi es ta provaba ki e ka ten kondisons de konkore pa pa prizidensia di PAICV pur kauza kuzê? É kuruptu. É sin ki es ta mostraba. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos, militantis di PAICV, Si apoiantis di Francisco ka toma midida, ami N ka ta kridita na PAICV. Pamodi PAICV sta podri y Ulisses Correia Silva sa ta alkansa ses objetivu. Si nhos ka toma disizon gosi li, Ulisses Correia Silva ta toma PAICV. Se modi ki el ta toma PAICV? El ta dumina kupula. Dinheru. ta kunpra tudu. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos, es luta li é pa Kabu Verdi. Francisco, kel luta di Francisco é pa Kabu Verdi. Luta di Nuias é pa Ulisses Correia Silva e pa mpd e pa José Maria Neves. É dos kuza diferenti. Si nu ka djunta, si Kalikas, Carlo Kalikas i kel otu Carla Lima, Janira, Francisco, tudu es. Si nhos ka labanta pa nhos toma disizon, ba Fogo, ba Brava, Janira ba São Nicolau, di São Nicolau e São Vicente, ami N ka ta kridita na ninhun viajen nen na nada. Ami N ta kridita na lei. É lei ki ta funsiona. Si lei ka sta, prubléma ta ten. É prubléma ki nhos kre? Nhos kre pa ba ten votu pa nu ia ganha ku makakisa? Ago pa nhos ben tenta ago ben luta pamodi ka Nunes ki ganha? Anhos é kila ki nhos kre? Anhos kre ben oi prublema? Nhos é prublema ki nhos kre? Nhos ka kre resolve prublema. Nhos kre pa prubléma fika má prubléma, ka? I un koza mutu inpurtanti ki N kre fla nhos li, ninhun soluson di prubléma é prubléma. Txeu algen sa fla, Ale ki sa traze prubléma. Ami sa traze soluson di prubléma. Na Kabu Verdi ka ten soluson di prubléma. Prubléma ta dexadu pa ba rabenta, pa ba spludi. É pur isu ki nu tene monti mininu sen pai, otu abandonadu atoa, pamodi nunka rezolvedu prubléma. Ka ten soluson pa prubléma. Si nu ka rezolve prubléma, go mo ki, mo ki, mo ki kandidatura di Francisco ta ba fetu? Nhos responde-m. Kel-li ta bai pa kel ekipa di Francisco. Ago, anho nhos ta pensa mo viaja, djunta algen, faze fotu, faze kumísiu, sala bande algen, é ka kel-la ki é vitória. Nhos ta lenbrá di Filu? Nhos ta lenbrá di Filu? Nhos ta lenbrá di Oscar? Mo ki Francisco ganha Oscar, es fika dimiradu. Nhos ta lenbraba modi ki modi ki Ulisses ganhaba Filu? Filu, Filu na festa. Ulisses ganha. Só pa N toma nhos un atenson mutu inpurtanti, risponsabilidadi é di ekipa di Francisco. Kel-li é ka di si ka toma, si nhos ka toma midida, nen Rui Semedo, nen Sekretáriu Jeral Julion, nen Nuias, nen ningen ka sa ben papia. Purki es ki arma tudu kel situason li. Tudu risponsabilidadi sta na ekipa di Francisco. Si nhos ka toma es midida li, N ta konsidera es ekipa é un ekipa fraku ki ka ta rizolve prublema di partidu dentu di ileison internu. É un é un kumitiva ki ten ki rizolve prublema. Prublema é pa rizolve. Si bu ka rizolve prublema, e ta bira mas prublema. Bu ten ki ten soluson pa prublema. Djentis, muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you, thank you. Kada un di nhos, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you. Nhos konpartilha es live li, purki manhan N ta torna ben ku mesmu tema. Di li ti fin.